Ženja Trentinipiits . Kile on supermaterjal. Seda võib siduda päeva ümber, pead tõmmata jalga või kätte. Viimase aja suurimaks hitiks ongi kilest kindad. Libistab kindad kätte, aga kaunis manikür paistab kinnastest läbi. Geniaalne! Paljude naiste lemmik on stretchkile, mis sobib igale keha tüübile. Ja kui õhtul on plaan klubisse minna, siis külgelöömise pehmendamiseks soovitan kasutada mullikilet. Värsked trendid pakendikeskusest, kilekeevitajast mullikileni. Tutvu toodetega esindustes või kodulehel pakendikeskus.ee.